Tato de Vía, ¿quién es su mejor amigo? Ricardo Quevedo. No tengo más amigos en la vida. Enterarse. No tiene- Vámonos. ¿Perdón? Salgamos. Perdón, Salgamos. Vámonos. ¿Qué tal ese? perdón, puta. Yo lo único que dije es que usted era pobre, no que no fuera mi amigo. ¿Qué parió? Es que no tengo más amigos. Mira, cabeza monda, vuélveme a pedir plata Neki, ¿oíste? ¿Qué parió? Oye, Ahorita, ¿sabe cómo va a volver a su me casa? pegaste. ¿Sabe cómo va a volver ahorita? En taxi. Me pegaste re duro. Pues porque lo sentí duro. Bueno, sí, me equivoco. No sé. Parece que estamos en el colegio, ¿verdad? El cacorro. Tercero B.